YTF ni luajimung bai Nutun Bazar Malbasa amchaio khlaijakha Bijoy Misil. A pandani bisingtwino dalbidal bodol yakarwi 18 family ni 56 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lama sokwi naharkha YTF Nutun Bazar Malbasani Block President Topon Debbarma. Long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. Sujoy sir long live, long live, long live. Sujoy sir long live, long live, long live. Bubagra ke, Bubagra ke. Aswk kwtal bana romnairok sakha, Tipra Mothano hamjagwino BJP bodol yakarwi Tipra Motha bodolni bana romkha hwnwi. Phainai salo bo teibo kwbang lukurok Tipra Motha bai kwrwngwi samung humung khlainai hwnwi. এবং এখানে উপস্থিত আমাদের সকল TWF এবং YTF এবং আমাদের সকল নেতৃত্ববৃন্দ আছেন। তো আমি সবাইকে অনুরোধ করব, আপনারা ওনার সঙ্গে কাজ করে আগামী দিনে যাতে আপনারা এই ভিলেজ কাউন্সিলের এবং ভিলেজ কমিটি নির্বাচনে আপনারা এই সহযোগিতার মাধ্যমে আপনার শক্তি পরীক্ষা দেখিয়ে আপনারা জয়যুক্ত করার জন্য আপনাকে অনুরোধ রাখলাম। ওকে? Bubagra ke! Bubagra ke! Tini BJP CPM yakarwi khabai khubai lamsogo. Tini BJP CPM yakarwi phainai khabai khubai lamsogo. Tini BJP CPM yakarwi Tipra Motha phainai khabai khubai lamsogo. Tini BJP CPM yakarwi Tipra Motha phainai khabai khubai lamsogo. Tini ni Bijoy Misilo tini CPM BJP yakarwi Tipra Motha phainai khabai khubai lamsogo. Tini khedana bising chwng borokno khabai khubai lamsogo. Bubagra ke! Tipra thansa ke! Tipra thansa ke! Jotono hambai. আপনারা একটু, আপনারা কিসের কারণে এখানে আমাদের সঙ্গে আছেন, ওটা কিছু আপনার মধ্যে কে কথা বলবে? আচ্ছা। এবার কিসের কারণে আপনারা কোন, আমরা তিপ্রা মথার কেউ নেতা আপনাকে হুমকি দুমকি দিচ্ছে না, আপনার ইচ্ছাকৃতি আছে, এটা আপনার মতামত কিভাবে আপনি জানান। হ্যালো, সবাইকে নমস্কার। আমি নিজের ইচ্ছাকৃত আইছি, তিপ্রা মথাকে আমার ভালো লাগছে, ভালোবাসি, সেই কারণে আমি তিপ্রা মথার সাথে জড়িত হয়েছি সবাইকে নিয়ে। আমরা এখানে মোট 26 জন আছি, 26 জনে 56টা ভোটার। 18 ফ্যামিলি থেকে আর কি, 18 ফ্যামিলি থেকে 56 ভোটার আপাতত আমরা যোগদান করেছি। আগে আমি সিপিএম ছিলাম, তারপরে বিজেপিতে সমর্থন দিয়েছিলাম, কিন্তু বিজেপির কার্যকলাপ আমার কাছে পছন্দ হয়নি, সেই কারণে আমি মথাকে সাপোর্ট দিতে। Bureau Report, Chini Khorang.